Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр ӕнӕцалцӕгӕй Тарскӕйы культурӕйы хӕдзар ис заууат уавӕры. Цар ныккӕлынвонг у. Нӕй дзы хъарм ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕтӕ. Уӕдӕ культурӕйы артдзӕсты кусӕнгӕрзтӕ дӕр раппӕлинаг не сты. Диссаг та куыд нӕу, ахӕм уавӕрты фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц алыгъуызон сфӕлдыстадон къордты. Суанг ма конкурсты уӕлахиздзаутӕ дӕр свӕййынц. Ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн уавӕры тыххӕй. Тарскӕйы хъӕуы курдиатджын фӕсивӕд бирӕ ис, аивадмӕ ӕмхиц сты, фӕлӕ сын уавӕртӕ нӕй. Хъӕуы культурӕйы хӕдзар арӕзт ӕрцыд 1967 азы. Уӕлӕмхасӕн хуызы амад у рагон чырыстон аргъуаны цур. Фӕндзай фондз азы ӕмгъуыдмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Бӕстыхайы сӕрзауат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй йӕ сӕйраг агъуысты сӕр дыууӕ хатты ӕркалд. Ӕмӕ йӕ кӕд фыццаг хатт кусджытӕ сӕхи тыхтӕй бацалцӕг кодтой, уӕд сын ныр ахӕм гӕнӕн нал ис. Амовын ӕдас нӕу, залы дуар кӕддӕриддӕр у хгӕд. Фыдбылызӕй диссаджы ирвӕзт акодтам, зӕгъгӕ, зӕгъы культурӕйы артдзӕсты разамонӕг. Фыццаг хатт цар куы рхауди, гъеуӕд нӕ сывӕллӕттӕ сӕ дзаумӕттӕ куыд скодтой мӕ куыд рахызтысты, афтӕ хӕфс-иу гуыпп ӕркодта бынмӕ. Мӕ мӕнӕ афтӕ сагъдӕй баззадыстӕм худрукимӕ. Уӕвгӕ цары уавӕрӕй уӕлдай Тарскӕйы культурӕйы хӕдзары бирӕ райхалинаг фарстатӕ ис. Рухсдӕттӕн системӕ дӕр ивгъуыды нусы куыд скодтой, афтӕмӕй баззад. Абон ма электрон тых иу агъуысты баззад, ӕмӕ йӕ бахъуаджы рӕстӕг иннӕ бынӕттӕм уырдыгӕй адӕттынц телты руаджы. Уӕдӕ хъармдӕттӕг хызӕгты уавӕр дӕр хуыздӕр нӕу, хӕтӕлтӕм фыруазалӕй бавналӕн нӕй. Цалдӕр азы размӕ электрон хъармгӕнӕнтӕ самал кодтой, фӕлӕ сӕ хъомыс агъуыстыты фӕзуатыл не ххӕссы. Махӕудон бакӕнӕм репетицийы рӕстӕджы, ӕхсӕвы сӕ скусын кӕнӕм, хъахъхъӕнӕм сӕ, зынг дӕр ма сирвӕза уый тыххӕй. Мах афтӕмӕй бакусӕм мӕнӕ гъер. Ӕндӕр гӕнӕн нын нал и. Ӕртӕ хам, цыппӕрӕм та уӕртӕ кабинеты. Кабинеты дӕр, куыд мӕ уыныс, афтӕмӕй мӕ пъӕлӕз мӕ уӕлейӕ нӕ ласын. Афтӕмӕй кусӕм. Нӕ дуарӕн та дыууӕ занавесы баиу кодтам, ӕмӕ хаусы дыууӕ занавесы уӕлӕй афтӕ ӕрцауыгътам, ӕмӕ дарӕм ӕхгӕдӕй, цӕмӕй йӕм мидӕмӕ уазал ма цӕуа. Ӕмӕ ахӕм уавӕрты дӕр хъӕуы фӕсивӕд се сфӕлдыстадон архайд нӕ уадзынц. Аивадмӕ уарзондзинад йӕ туджы кӕмӕн ис, уыдон ын йӕ бӕрзӕндтӕм тырнынц. Фӕлӕ бирӕ сабиты се нӕниздзинадӕн тӕрсгӕйӕ сӕ ныййарджытӕ культурӕйы хӕдзармӕ нӕ уадзынц. Ӕз уарзын ардӕм сӕ ме мбӕлттимӕ мӕ кафын, фӕлӕ уым уазал фӕвӕййы, фӕлӕ кафын куы райдайӕм, змӕлын куы райдайӕм, уӕд ӕрбахъарм вӕййын. Культурӕйы хӕдзары ис кафт ӕмӕ зарды ансамблтӕ, уымӕй уӕлдай ирон аив дзырды дӕснытӕ, адӕмон театр. Ӕппынӕдзух архайынц республикон ӕркастыты, сӕ ӕнтыстыты хсӕн цыппар гран-прийы, Уымӕй уӕлдай свӕййынц фыццаг кӕнӕ дыккаг къӕпхӕны лауреаттӕ. Цы хцайы фӕрӕзтӕ рамбулынц, уыдонӕй та самал кӕнынц музыкалон аппаратурӕ. Фӕлӕ уыдоны фӕрцы, зӕгъӕм, пианино балхӕнӕн нӕй. Цы музыкалон инструмент ис, уымӕй та пайда кӕнӕн нал ис. Ацы инструмент ӕппындӕр ницӕмӕн бӕззы. Ерысалы азы цӕуы нӕ зоны зам кусын фӕндзӕм аз, ма уже ам уыдис. Кодтам ардӕм мастер, цӕмӕй йӕ сдзӕбӕх кӕной. Нӕ йын ахӕм фадат уже базӕронд инструмент. Ног дӕр нын ничи дӕтты. Мы куыд хъуамӕ кӕнӕм уазалы, ӕнӕ инструмент, ӕнӕ уавӕрты. Сидахъаты Азӕмӕт ам кусы ныр фондз азы дӕргъы. Цалдӕр азы размӕ фыццӕгӕм къӕпхӕны педагог ӕрӕмбырд кодта зарӕггӕнджыты къорд. Архайдтой дзы 15 адӕймаджы. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хуыздӕр уавӕрты фӕдыл ӕндӕр бынӕттӕм ацыдысты. Тӕккӕ кӕм алы аивады кружокты дӕр нӕ ис алцыдӕр. Ӕмӕ аппаратурӕ, микрофонтӕ, инструменттӕ. Адӕймаджы бирӕ нӕ хъӕуы. Рухс уӕд, хъарм уӕд ӕмӕ музыкалон инструменттӕ уӕд, конечно, алцыдӕр уыд уыдаид, фӕлӕ кӕм и ахӕм амонд. Уавӕр хуыздӕрырдӕм куыд ис аивӕн, уый тыххӕй бафарстам горӕтгӕрон районы культурӕйы управленийы разамонӕджы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй объекттӕ ноггонд цӕуынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уавӕртӕй уӕлдай хыгъдмӕ ист цӕуы цӕрджыты нымӕц дӕр. Цалдӕр азы дӕргъы федералон программӕйы фӕрцы ног культурӕйы хӕдзӕрттӕ сарӕзтой Михайловскӕ ӕмӕ Уӕллаг Санибайы, сцалцӕг кодтой Комгӕрон, Чермены хъӕу ӕмӕ Майскийы культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Куыстытӕ цӕуынц Сунжӕйы дӕр. Тарскӕй та аивадӕй архайынӕн фӕнд кӕнынц ног бӕстыхай самайын. Йӕ бӕсты пълан кӕнӕм ног культурӕйы хӕдзар, уымӕн ӕмӕ зӕронд сымахӕй куыд федтат, ус уавӕры нӕй, цӕмӕй ремонт ӕрцӕуа. Мӕ уымӕн сплан кодтам ног культурӕйы хӕдзар. Дарддӕр ма план кӕнӕм районы культурӕйы хӕдзар. Октябрьский кӕси ӕмӕ Ногиры музыкалон скъола. Цӕмӕй бахӕссӕм сырӕзт ӕрцӕуой. Ныр та уал Тарскӕйы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕм. Зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕг се мхъӕуккӕгты культурӕйы ног хӕдзармӕ сӕ равдыстмӕ кӕй ӕрбахондзысты, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.